وعلى آله بأن أصنعوا صاعا من طعام وأجمع عليه إخواني في الله أحب إلي من أن أعتق رقبة. Titik. Hana titik. Takheun titik. Ho likot Abu Sulaiman. Dan berkata Abu Sulaiman Darani pula, demi bahwa lôn tagun saboh sa' dari makanan dan lôn himpun untuk pajoh makanan nyan syedara lôn karena Allah mandum, itu leubeh cinta keupada lôn dari bahwa ulôn peumeurdeka seurang budak. Masih keuleubehan meungon karena Allah. Nyang ka geutanyoe teupeue, peumeurdeka langét kan rayeuk that pahala. Tapi pandangan Abu nyoe laén. Saboh sa' dua ré nyang ka leubeh. Tanyoe tacok nyang bulat lagée 1 mot, 1 liter nyang leubeh daripada naseb gak leubeh. Dua ré breueh kan hana le that na. Ukuran siaré 10 nyan pajoh le. Meunyoe pajoh seudeurhana 15. Dua ré 30. Nyoe kana ureuëng nyoe hana raya meukeubun keu lagée tanyoe. 30 droe ureuëng peujamé leubeh galak seunang até daripada peumeurdeka saboh langét. Deungon keuleubehan ikhwan, ikhwan atau ikhwah fillah. Nyan ho. Wal iqtida'il kulli fil isari bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu dakhala ghaidatan ma'a ba'di ashabihi fajtana minha siwakin, ahaduhuma Muawwad wal akhar Mustaqim. Fadafa'al Mustaqim ila sahibih. Dan bermula meunan ilée karena pula intarallah mengikuti semua kita pada mengutamakan sahabat. Mana mengutamakan sahabat, tapeunteng keu ngon dilée kon keudroe nyan isar. Dan nyan ka lheueh tapeugah uroe nyan keulakuan para sahabat, karena ureuëng nyan toe ngon Nabi geucontoh mandum-mandum perbuatan, perkataan, pengakuan, tindakan apa saja daripada Nabi. Toh isar nyang na teujadi bak Nabi, keubeutulan bak saboh watée, maka Nabi maksud ia akan lereng bukét, meunyoe basa Aceh, u rhom. Antara dua boh bukét keu na sireulông lhok nyan ghidah. Nyang bék tanyong peubuet, hana tuléh buet inoe. Serta sebahagian sahabat-sahabatnya Nabi, hana mandum sahabat ikut. Maka memotong ia Nabi dari ghidah akan dua kayu siwak. Koh kayée untuk sugoe, dua krek. Bermula salah satu dari keduanya itu bengkok dan yang lain lurus. Maka menyerah, memberi ia Nabi akan yang lurus kepada kawannya. Maka berkata kawan, baginya Rasul, "Hai Rasulullah, adalah kamu demi Allah itu lebih berhak dengan yang lurus daripadaku." Nyang teupat geujok keu ngon, nyang cukôp geucok keu droe, nyan teumasuk salah satu isar dari Nabi yang dicontohkan oleh sahabat yang lain. Sang nyang gét, bék meupada atau likot. Tapi na ék taseutôt di maktub hadih. Pakon gét isar kepada sahabat karena mengikut semuanya pada isar dengan Rasulullah. Contoh, koh kayée siwak dua krek, sikrek teupat, sikrek cukôp, nyang teupat jeuet keu ngon. Sehingga ngon hana meurasa mangat ngon Nabi. Leubeh gét keu droe nyan, nyang cukôp mantong keu lôn. Peue jaweueb Nabi? Faqala, jawab Nabi, tidak dari seorang yang bergaul ia akan temannya walau sejenak. Karena saat nyan kan hana tameungerti tanyoe peue saat 60 detik, 60 minit. Maka taboh makna sejenak, saban dengan makna lahzatan. Siat mantong meungon minan nahar di waktu siang, kecuali ditanyakan tentang pergaulan. Siat mantong tameungon ngon sidroe ureuëng akan na peumeriksaan uroe akhirat. Pertanyaannya, adakah menegakkan ia pada suhbah akan hak Allah atau menyia-nyia ia seseorang akannya hak? Na tatunai hak ngon peue hana, teumasok hak ngon teuh nyang leubeh gét tajok keu ngon. Maka Nabi geujok nyang teupat, kayée siwak keu ngon geucok keu droe geuh nyang cukôp. Watée hana mangat ngon bak geuteurimong, geujaweueb lagée nyan lé Nabi. Ka tameungon siat mantong ngon sidroe uroe, ngon sidroe ureuëng uroe akhirat akan geutanyong, na tatunai hak ngon peue hana. Berarti Nabi, meunyoe lagée nyan geupeubuet, ka teulepas dari peurtanyaan. Geutanyoe, meunyoe galak lagée Nabi, ikot Nabi. Galak lagée Abu Lahab, ikot Abu Lahab. Maka mengisyarah ia Nabi dengan ini perkataan kepada bahwa sungguh mengutamakan orang lain, dia itu melaksanakan hak Allah pada pergaulan. Kon hak ureuëng meukeusudnya. Geutanyoe sang kon hak ngon, kon hak Allah. Karena Allah nyang yue, Allah nyang tetapkan lagée nyan, dan akan na pertanyaan uroe akhirat, peue talaksanakan, peue hana. Cerita lain, keluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada satu sumur yang mandi ia. Rasul di sumur tersebut. Maka memegang oleh Huzaifah bin Yaman akan kain. Meusalin. Manoe kan na tameusalin, tasut bajée biasa, tapakai bajée laén, ija laén untuk manoe. Cukôp rayeuk ureuëng teuseulangkot. Huzaifah bin Yaman. Abon, nyoe keu abon tinoe, kana abon Tanjongan, abon Arungan, ka meuliek kapeue lôn, soe lôn kheun nyang keu abon Tanjong. Kana teuseukot nan ureuëng rayeuk hana gét. Abon Nazik nyan hana gét. Abon Tanyoe, jeuet. Watée geubeuet di Labuhan Haji, Abuya Muda Wali watée geujak u WC, abon geupakat. Karena abon dekat, dekat abon ngon Abuya, setelah beuet di Bustanul Muhaqqiqin, abon tanyoe deungon Abu Keumala geuseutôt Abuya geuwoe u kama, kon i rumoh, mungkin kon i rumoh, nyoe rumoh nyan na seutôt, kan. Teupeudeh Abuya geuneuk istirahat. Ka geuéh geuduek siblah sapo abon tanyoe ngon Abu Keumala geujak beuet lom. Nyan dum. Lheueh beuet geubeuet lom kitab Jauhar Maknun. Abuya geutanyong beuet mantong. Kana beuet Jauhar Maknun? Peue beuet ka uroe nyoe? Bang geupeugah, geuterangkan lagée meutuléh lam kitab, meunan Abuya peugah. Jadi Abuya hana kitab lagée. Ureuëng nyoe geusimak bak kitab penjelasan syarah tentang beuet bunoe. Gohlom habéh ka teungoh. Hai cit keuneuk éh. Hana geuminah. Padum na treb geuéh Abuya, hana geupeugah lé abon. Jaga Abuya geukalon. Mantong, oh, mantong. Baca doa. Nyang geujak preh nyoe mungkin. Nyoe ata meutuléh jeuet baca keudroe. Nyoe doa nyang berharga. Nyan cerita laén, ka habéh nyan laju panyang-panyang, hana bah lé teungoh. Geumat ija, kalau mungkin Abuya tanyong, ija Rasulullah oleh Hudzaifah bin Yaman. Dan berdiri ia menutupi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga selesai mandi. Hana geupalang rupanya. Geupalang ngon phon. Yeh. Kan Aceh mang. Jinoe aneuk nyoe lahé ka kama manoe lam kama éh, ya. Hana ituri geupalang. Kamoe jameun mon di likot rumoh, hana mon lam rumoh. Di likot rumoh mon. Bintéh mon nyan geupalang. Bleuet. Bleuet nam ka teupeu. Ôn u udeb geumanyum hingga ka lagée tika. Nyan geuboh keu bintéh mon bunoe bék deuh watée geumanoe. Kupalang. Kupalang tagleng palang, kupalang cit. Tapalang bék tameumoto keunan, nyang kayée palang, meunyoe geutanyoe pasang, kupalang. Masyarakat. Nyoe bahasa Aceh akan gadôh. Maka harapan lôn bak droeneuh neutuléh bék gadôh. Karena mandum aneuk ureuëng inoe dipeurunoe bahasa Indonesia. Yahya Himama marit bahasa Indonesia nyan suatu hal nyang hana gét. Karena na kejadian dua droe ureuëng Aceh tinggai di Arab Saudi. Sidroe blah nan Krueng, sidroe di Garot. Nyang blah nan Krueng di rumoh bahasa Arab, u luwa cit ka bahasa Arab. Óh jiwoe keunoe, ya ha babah hana jiteupeue. Jiwa, macut inoe peugah lampôh. Nyang di Garot, di rumoh bahasa Aceh, u luwa barô bahasa Arab. Óh jiwoe gampông ka jeuet. Nyoe mandum rumoh, teumasok cucoe lôn, lôn deungoe hana lé bahasa Aceh rumoh. Ka bahasa Indonesia. Gadah. Hai teupeu rata mulai. Rata mulai tu redo. Geupadé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga selesai mandi. Jadi, ureuëng keu kupalang bék deuh Rasul manoe. Kemudian duduklah Hudzaifah supaya mandi ya. Meurup keu, nyan bék gadôh lom. Meurup. Bunoe geubantu Nabi, jinoe geumanoe Hudzaifah, Nabi keu kupalang. Meurup nyan bahasa Aceh. Lagée jameun ceumeuda ngon tapak. Ngon undang tanyoe untuk ceumeuda tajak singoh, ceumeuda geutanyoe taundang gobnyan, nyan bahasa Aceh meurup. Saling bantu membantu. Maka geucok lé Rasulullah akan kain. Seunaléng, ya. Bajée Hudzaifah kan geusuet watée manoe geupakée, nyoe geutanyoe kheun ija basahan. Ija ngon tôb aurat mantong untuk manoe. Inoe ka hana meuiléng. Beurangkat rumoh tajak, óh teutamong dalam kamah manoe hana ija basahan. Ka keuh kulét laju tatôb droe. Dan berdiri ia Rasul menutupi Hudzaifah daripada manusia. Nah, bunoe kan Hudzaifah dong padé Nabi, nyoe Rasul dong keupada Hudzaifah, bék deuh bak ureuëng laén. Dan berkata Hudzaifah, Hudzaifah hana trok até geu Rasulullah padé gobnyan, "Demi yah lôn, droeneuh dan ma lôn," nyang kata-kata sumpah tingkat tinggi. Eh? Ya, tingkat rendah, wallahi, tallahi, kan? Nyoe meusumpah tingkat tinggi. Demi bapak lôn, droeneuh Rasul dan mak lôn, hai Rasulullah, bék droeneuh peubuet, jak duek keudeh. Hana peue nak dong, nak padé-padé dong nak duek keudeh. Fa aba alaihi salam. Enggan Nabi alaihi salam kecuali bahwa menutupi ia akannya dengan kain sehingga selesai mandi. Jadi, kon ngon droe, kon ngon badan daripada na ija, mak ija. Kon sayang lé Hudzaifah Rasulullah agak mak ija agak pada Hudzaifah manoe kan? Ha, ngerti? Peue komentar? Watée ka geumeusumpah geujak duek ngon geutem, komentar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak berkawan dua orang sama sekali kecuali adalah yang paling cinta dua orang di sisi Allah, nyan bék keupadan beumakna. Dia hana lôn peugah, hana lôn peugah lé, lôn boh makna aju lôn muphom keudroe kan. Payah peugah. Lagée tapeubuet anu mi lasa. Nyang lasa cit. Lasa buet bak abu. Tidak berkawan, bergaul dua orang sama sekali kecuali adalah yang paling cinta dari keduanya di sisi Allah, itu yang lebih sangat kasih sayang di antara keduanya dengan kawannya. Ureuëng mangan nyang galak that Allah, soe nyang brat kasih sayang keu ngon. Jadi, meunyoe Nabi geujak duek hana geupadé Hudzaifah, berarti Nabi hana sayang. Ka brat Hudzaifah sayang keu Nabi kan? Nyang geutem Nabi nyan, nyan keuh peue bunoe peugah, meuureup. Meunyoe bahasa Arab kheun musyakalah. Bahasa Aceh, musyakolok. Dan diriwayatkan bahwa sungguh Malik bin Dinar dan Muhammad bin Wasi' bertamu keduanya di rumah Hasan Basri. Dakhala biasa masuk kan? Nyan kan cocok bertamu, terjemah jih bèk tamong, ka geutamong, peue tamong hom. Nyang bertamu kan hana soe tanyong lé, peubuet geuh nyang hana takheun bertamu. Tanyong peubuet. Wa kana ghaiban, dan adalah Hasan itu merantau, hana di rumoh. Jamé ka trok rumoh, ureuëng po rumoh hana. Maka geupeubuet lé Muhammad bin Wasi' akan satu keranjang. Dalam keranjang itu ada makanan dari bawah tempat tidur Hasan. Jameun hana leumari, saboh sagai mari. Leumari kan leumari kan. Nyan hana, lam keranjang geuboh makanan, diyueb teumpat éh keulot. Hana dapu, hana ruwa-ruwa jameun. Rumoh jameun peuet sagoe diikat bata dari tanoh gohlom teuteuh. Bubông hana peureulée jih ditiek. Phon kurma keunan hana ujeuen bak jameun. Nyan ruangan peuet sagoe nyan miseue 5 kali 5 meter, éh inan, meuaneuk pih inan nyoe na beurumoh. Mungkin meunyoe na aneuk nyang ka rayeuk geutarek tabeng mantong daripada hana kama-kama. Nyan bang. Nyan meunyoe taneuk kalon di Madinah na nama Masjid Sab'ah. Tujoh boh masjid. Tapi kita nyoe kan lagée nyoe, bukan trok meunan. Ya, lagée nyan meunan. 5 kali 5 meter, peuet sagoe. Hana tamong u dalam, lantai jih lé kiban. Nyan Masjid Ali, Masjid Husein, masjid sahabat-sahabat laén hinan. Karena jameun geupeugah masjid le-le hana masalah, yang bermasalah seumayang Jumat le-le teumpat. Nyan masjid untuk berjamaah, untuk iktikaf. Rumoh lagée nyan cit. Berarti na keranjang, na makanan di dalam, diyueb teumpat éh. Maka masuk ianya Muhammad bin Wasi' makan ia. Hana rot-rot geupajoh uju. Geujak keudua geuh, Malik bin Dinar teuk kan. Ban geukalon Muhammad bin Wasi' ka geupajoh-pajoh makanan lam keranjang di teumpat éh Hasan, ureuëng po rumoh hana, berkata bagi Muhammad oleh Malik, "Tahan tangan kamu. Bék ka baju kapreh ilée sehingga kembali yang punya rumah." Kan gét that-that. Bék ilée ka bahai. Kapreh dua ureuëng po rumoh. Falam yaltafit Muhammad ila qaulihi. Hana geupeuduli lé Muhammad kepada katanya Malik dan menghadap ia atas makan. Baju-baju kan tahu. Dan adalah Malik Absar. Kiban tapeugah. Inoe geuhôi aksaru basatan. Rayeuk badan tan. Nyoe basa kan hampar-hampar. Rayeuk badan. Hana ék geutheun sagai makanan. Ureuëng rayeuk badan kan leumbuen kan? Dan nyan Malik hai. Wa ahsan, cantik nyan. Malik, rayeuk badan dan tari. Maka woelah Hasan, ka trok woe ureuëng po rumoh. Muhammad teungoh geuteumajoh, Malik hana geuteumajoh lom. Faqala ya Uwai, Muwailat. Geutaswir Malik, sidroe kon Malik meunoe. Geukheun bak Malik, geupeuubeue nyak Malik, meunyoe bahasa Aceh, hana kalimat untuk tasghir, payah tamah kalimat nyak. Nyak. Tapi, na istilahnya keturunan amphon. Nyak. Nyoe kon keturunan amphon, si kecil. Geukheun keu Malik, ya Mulaikin. Ya Muwailik, ya. Hakadha kunna la yahtasimu ba'duna ba'dan hatta dhaharat anta wa ashabuka. Sedemikianlah adalah kami. La yahtasimu ba'duna min ba'din. Kalau yahtasimu. Bikin malu. Membuat malu. Sedemikian adalah kami tidak memalukan oleh sebahagian kami akan sebahagian, hingga nampaklah kamu dan kawan kamu. Nyoe panyang that cerita nyang hana kutuléh. Hasan termasuk ahlus sufah, ureuëng éh bak ramoe Masjid Nabawi, dan ureuëng nyan sufi mandum. Nyoe ureuëng dudoe hana lé, cuma pakaian geuikot pakaian ureuëng sufi. Pakai seureuban, bajée gamis, kuto bacut. Karena jameun kan meuseuti ie di Arab. Untuk cara pakaian hana tiep uroe, sôk baju, sôk baju. Trép-trép tiga baru rhah. Nyoe keunan jiwoe. Kunna keu ashabus sufa. Kamoe para sahabat Nabi bak masa udeb Nabi hana malée-malée ba'at kamoe akan ba'at. Jadi, bu-bu ngon pajoh-pajoh meunan maksud jih. Rela Hasan kepada Muhammad bin Wasi' hana malée. Trok bak rumoh ngon po rumoh hana, makanan na pajoh-pajoh. Nyan ban ahlus sufah jameun. Sehingga lahirlah gata tangan gata. Jinoe gata ngon ka beda. Di Muhammad geupajoh baju, di gata hana tapajoh. Nyan, jadi hana seunang rupanya Hasan keu Malik, seunang keu Muhammad bin Wasi'. Ka trok bak rumoh ngon, nyan peue nyang na pajoh. Hana payah preh diwoe ngon. Geutanyoe bèk lé beurangkaho. Kan, keunalu supa tanyoe. Peue pengertian? Wa asyara bihadza, dan meuisyarah dengan ini jawaban Hasan, kheun Hasan, kepada bahwa sungguh inbisat, cok peue-peue nyang na laju bak rumoh ngon itu sebahagian daripada beutôi-beutôi beureuséh that pada pergaulan. Ya. Nyoe tanyoe ka hana gét, eh. Ureueng po rumoh, takop-kop laju peue-peue nyang na makanan. Oh, geuwoe lé ka beungéh gata kon. Meunyoe beutôi-beutôi meungon nyan lagée nyan laju. Trok bak rumoh ngon lagée rumoh droe. Kaifa? Geutanyong lom di Imam Ghazali, nyan kiban. Jeuet meunan terjemah? Nyan kiban. Nyang bak tanyong hana payah jaweueb, hai kampung mantong. Padahai sungguh berkata Allah Ta'ala, "Au sadiqikum," dalam Quran. Di likot na meuceukeut kepada ahli. Hana teuingat lôn ayat. Maksud inan, "Au sadiqikum" nyan geuatah kepada ahli keluarga. Nyoe ahli keluarga nyang ka lagée droe meunan aneuk meunan peurumoh. Geutamah lam ayat taulan lom. Jadi geusamakan ngon dengan aneuk dan peurumoh. Wa qala, "Au ma malaktum mafatihahu," dan geukheun lom lé Allah, barang yang engkau miliki kuncinya. Teuntang jeuet pajoh makanan, nyang ka teuingat lôn ayat. Teuntang jeuet pajoh makanan na geujelaskan dalam ayat Al-Quran, phon ilée rumoh droe. Rumoh droe nyan hana tanyong. Rumoh droe, hei aneuk ka lheueh u, hana payah tanyong. Ka jeuet pajoh laju i rumoh droe teuh. Di rumoh aneuk dan rumoh, geutamah saudara. Jadi, nyang teusurah tanyoe jak bak rumoh Hasan, Malik dan Muhammad. Padahai hana ureueng po rumoh, makanan na pajoh laju. Geusamakan lagée di rumoh droe, aneuk dan peurumoh. Geutamah lom, "Ma malaktum mafatihah." Rumoh gob, aneuk gunci bak tanyoe. Keunal laju ureueng jiran, geunyak musafir, geutitip aneuk gunci rumoh bak geutanyoe, nyan lakée rumoh droe laju. Tamong rumoh, peue-peue nyang na lantak laju. Nyan bék tuwoe taleueng peugah bunoe, nyan kon geutanyoe. Nyan ceurita ureueng jameun kuat that mengutamakan ngon daripada droe. Geutanyoe tatimang-timang ini. Ta-eu kiban ngon geutanyoe. Nyan lagée lôn ceurita uroe nyan, jijak. Jijak kupi ngon geutanyoe, tapi watée ka trok saát bayeue ka sakét ié. Nyan pajoh bu gak mita ngon culek igoe, hana ibeuet. Korek telinga. Cungkil gigi. Ka gadôh laju. Nyan bayeue geutanyoe. Na saboh politik teuk ditelepon ngon laén. Abu, jak teuk jép kupi inoe kah? Hana kajak, kajak. Nyan tujuan nak ibayeue jih teuk. Nyang ngon bunoe bék payah bayeue. Karena ka lheueh tameungon kan trok keunan takalon. Na saboh watée, ada sakét lôn, mulai kubu. Keu kajak ramé-ramé. Igoe laén di meuseudeukah, ini hana. Meunan cit bak ureueng laén kamoe jak maulid lé. Kamoe meuseudeukah keu ureueng po rumoh. Ureueng nyan hana persiapan. Payah asèe. Han jijik umat jaroe kamoe na amplop ngon payah asèe laén. Teubiet laén. Dan dih beutôi keunan. Dan na politik lom ni peurunoe lom. Tajak bak pesta. Nyan dua boh amplop saboh, saboh 5.000, saboh 10. Tu keudeh takalon, pat yue pajoh bu. Meunyoe yue meurok-rok lagèe iték laju bak prasmanan, nyan nyang leubeh 5.000 laju. Nyoe didang 10, kalau that pih, hai 10.000 tajak bak pesta, hana yum kan? Hana-hana 50, 20 ka kriet that. Di peurunoe tu. Berarti keudroe jih lagèe nyan damai. Ka padum boh, sadiq gata bak ahli, beusamakan ma malaktum mafatiha, beusamakan. Idh kanal akhu yadfa'u mafatiha baitihi ila akhihi wa yufawwidu tasarrufa kama yurid. Nyoe jameun, karena adalah kawan menyerahkan kunci rumahnya kepada saudaranya dan menyerahkan tasarruf sebagaimana barang berkehendak ya kawan. Geujak rangkaho, geujok, adakala hana geujak, boleh jadi cit aneuk kunci rumoh gobnyan na bak ngon sinan. Dan geubolehkan peue nyang geupeubuet inan i rumoh nyan. Padum boh ka berarti ahli malaktum sadiq. Ma malaktum mafatiha. Wa kana yataharraju anil akli bihukmit taqwa, dan adalah seseorang itu memelihara diri daripada makan dengan hukum takwa. Na ladôm ureuëng nyang ka lagée nyan toe ngon aneuk kunci rumoh ijok bak gobnyan singoh, han jeuet pajoh cit makanan. Hingga mangat nyoe jameun neupeutreun lé Allah Taala akan ini ayat. Keutitian nyang meunurot Allah payah protes, neupeutreun ayat jih keu Nabi. Cuma hana jeuet lôn hafai. Na lam Al-Quran kan ka jeuet meunan kan? Singoh watée neubukée Quran, watée trok keunan nyan keu ayat nyan laju. Keu nyan kan? Watée trok keunan nyan ayat nyan laju. Au sadiqikum au ma malaktum mafatihahu. Geupeulahra droe ngon pajoh karena takwa. Turun geupeutreun lé Allah Taala akan ini ayat. Dan geuidhin lé Allah bagi mereka itu pada imbisat, meuluah-luah, tasarruf laju pada makanan saudara nyang ka jeuet keu asdiqa, kawan dekat. Karena kawan, kawan jauh, kawan dekat, dekat. Nyang kon jiôh teumpat pergaulan geutanyoe ka toe that. Al-haqqus tsani, hak yang kedua dalam pertemanan pada menolong dengan jiwa. Jiwa dan raga itu, nyang raga dulu. Fi qada'il hajati, dengan pada menunaikan segala hajat, tulông ngon teunaga. Ngon teuh membutuhkan bantuan teunaga. Tanyoe harus siap ka beutôi-beutôi meungon dan melaksanakan dengannya hajat qabla soal. Ya. Cing jih, kalau lakée tulông, ka tatulông. Meunan. Nyoe ka tulông, nyoe ka lakée, biasa dah, nak punya kerja je kan. Nyoe tandangan gohlom lakée tulông, takalon keadaan perlu tabantu dengan teunaga, silakan tulông. Dan takdim ateueh hajat khassah. Takdimnya ianah ateueh hajat tertentu. Karena hal-hal yang tertentu payah tabantu, droe teuh na cit nyang peureulée takeureuja, takalon ngon, Bék takeureuja keudroe nyang surah takdim. Bubông rumoh ka tiré, rencana taneuk sui. Ya. Nyoe bubông tiré tasui. Nyoe bubông ôn meuria nyan taclok ôn meuria laén bak ge nyan, ge bubông sui bak jih. Tapi tabiarkan rumoh droe ilée, takalon ngon butuh teunaga geutanyoe keudeh tajak ilée. Nyan surah takdim. Alal hajatil khassah, berarti hajat nyang tertentu ata droe teuh. Wa hadhihi aidan laha darajatun, dan ini i'anah, nyoe kon i'anatut thalibin, menolong kawan. Pula baginya ada beberapa tingkatan sebagaimana barang pada menolong dengan harta di likot. Tulông deungon harta na padum boh tingkatan, tulông deungon teunaga pun lagée nyan. Maka bermula yang paling rendahnya tingkatan itu melaksanakan dengan hajat kawan ketika diminta dan sanggup. Yang paling rendah ka ilakée tulông dan sanggup. Tatulông. Dan tetapi beserta meunyoe ruméh pun senyum, senyum manis. Basyasyah. Kon Teungku Basya. Ramah. Istibsyar, gembira, dan menampakkan rasa senang dan menerima umon-umon. Ikheun lé gob peue nyang ikheun, nyoe ngon geulakée tulông dan na keusanggupan beupeutanyong. Ha? Gembira, basyasyah. Basyasyah. Bék meurikro keunan cit tabantu, tabantu ngon, tapi muka lagée boh kruet. Ya, kheun sebagian ulama, apabila istaqdaita, gata tuntut tunai akan saudara kamu akan satu keperluan, Geutanyoe talakée tulông bak ngon, falam yaqdiha, tidak menunaikannya. Peureulée bantuan teunaga, ka tapeugah bak ngon, "Eunteuk bantu lôn jak." Fadzakarahu tsaniyan, menyebut kali kedua, peugah lom, lakée tulông. Fa illam yaqdiha, fala'allahu ayyakuna qad nasiya. Maka mudah-mudahan ngon kadang-kadang lupa. Tapeugah phon ka tuwoe, nyan bék beungéh laju. Tateukeudi keu tuwoe, kon hai tem tulông, tapeugah sigoe teuk. Fa illam yaqdiha, ka dua goe tapeugah si hana jak lom. Kabbir alaihi. Allahu Akbar lagi. Waqra hadhil ayat. Baca ayat nyoe. Ayat geupeusapat kepada ahli kan akan taulan. Ayat tadi. Karena ureuëng jameun tabaca ayat muphom, bukan lagée tanyoe inoe. Ai baca lé, dipike, tapike ka ipeue, ka ipeue lé keudeh. Padahai baca ayat nyan untuk peringatan. Wal mauta, oh kon ayat bunoe nyoe ayat nyoe, hadhihi nyang kalon. Tatakbir tiga, tabaca ayat ini, wal mauta yab'atsuhumullahu, titik. Ureuëng maté akan geubangkit mereka itu oleh Allah. Ureuëng maté pih na beudôh. Ureuëng udeb tiga tapeugah tuwoe biasa. Meunyoe ka tapeuingat mantong klo cit nyan leubeh nibak ureuëng maté. Ka meunan muphom jih. Ureueng maté, tapi geubangkét lé Allah. Nyoe ureueng udép. Sigoe tapeugah tuwoe, tapeugah dua goe, pih mantong hana jipaduli, berarti tatrom. Sigoe. Wa qadha Ibnu Syubrumah hajatan li ba'di ikhwanihi kabirah. Faja'ahu ya bihadiyatin. Geutunai lé Ibnu Syubrumah akan satu hajat bagi sebahagian taulannya yang rayeuk hajat. Maka datang ia taulan akan Ibnu dengan hadiah. Geubantu ngon rayeuk bantuan, geubalah teuk geujok hadiah nyang rayeuk cit sesuai dengan hajat nyang geubantu bunoe rayeuk. Bertanya Ibnu, bertanya Ibnu, "Ma hadza?" Hai peue nyoe? Qala, "Lima asdaitahu ilayya." Geujaweueb, "Hai, karena droeneuh ka neubantu lôn, lôn neubantu droe." Nyan meucokoloh, musyakalah, mukafaah, musyakalah. Menyamakan pu, tetapi pu geubantu dengan teunaga, geubalah dengan geujok hadiah. Wa qala, "Khudz ma laka afakallah." Kheun Ibnu han geucok, rupanya han geutueng, geupulang, "Ambil olehmu akan harta kamu atau barang milik kamu, semoga geupeuafiat kamu lé Allah." Habéh nyan, ya. Berarti bandua goe, bandua muphom, ya kan? Meunyoe tanyoe hana muphom kan, teurimong laju. Alhamdulillah, di 10 goe takheun. Alhamdulillah. Nyoe ka laén lom. "Idza sa'alta akhaka hajatan falam yajhad nafsah fi qadaiha fatawadda lis-shalah wa kabbir alaih arba'a takbiratin wa uddahu fil mauta." Nyang hana muphom peue lanjutan haba bunoe, ya. Nyoe kan, "Khudz ma laka," geucok ata nyang geumé bunoe, semoga geupeuafiat kamu lé Allah, geupeurah teuh bacut. Apabila engkau memohon pada saudara kamu akan satu hajat, maka tidak sungguh dirinya pada qadanya hajat. Talakée bantu bak nyan hana dibantu. Maka berwuduklah kamu untuk sembahyang dan takbir atasnya empat kali takbir dan anggap kawan itu sudah mati. Talakée bantu bak nyan, han item, hana jipupée, basa Aceh lom. Hana jipaduli, hana jipupée keu ureuëng Aceh. Nyan tui seumayang, dong laju seumayang manyét. Teupeu teukeudi. Kheun Ja'far bin Muhammad titik, bin Muhammad titik. "Inni la tusari'u ila qada'i hawaiji a'da'i makhafatan an aruddahum fayastaghnu anni, hadza fil a'da, fa kaifa fil asdiqa." Kheun Ja'far bin Muhammad, bahwa sungguh lôn, sungguh lôn segera pada qada hajat musoh lôn. Musoh kon ngon lakée bantu, bagah-bagah bantu laju. Takut bahwa aku tolak akan mereka itu, maka terkaya mereka itu daripada lôn. Meunyoe han lôn tem, singoh han lakée sapeue lé. Ka jeuet keu musoh laju-laju. Meunyoe ka tatulông, kadang-kadang jeuet keu ubat. Meunyoe di tim perhatikan kan berubah. Lôn hana göt agaknya. Nyang musoh kan phon sabé lôn peugah. Kan musoh lam peperangan. Hubungan antara dua droe manusia geukira musoh, si A susah watée seunang si B, si B susah watée seunang si A. Nyan geukheun musoh. Nyan ban udeb ureuëng nyan dua, tapi óh lakée tulông, geutulông laju. Pakon? Takot jilakée tulông ho laén hana dibutuhkan keupada geutanyoe. Nyoe ka teukeulong mungkin daripada hubungan nyang kana a'daan menjadi ikhwanan, bisa berubah. Nyan jitamong dakwah bil haq. Hadza fil a'da, lagée nyan Teungku Jafar bunoe ngon musoh. Fa kaifa fil asdiqa, maka bagaimana lagi pada kawan? Nyan leubeh lom mungkin. Dan adalah ulama zaman salaf, 300, salaf sahabat. Meunyoe khalaf, 300 thon lheueh sahabat tabi'in. Dan adalah di kalangan ulama sahabat, ureuëng gak seutôt keuluwarga ngon dan aneuk ngon sesudah meninggalnya 40 tahun. Ngon nyang geumeungon ngon yah ka meuninggai. Gak seutôt teuh peurumoh, teuh aneuk, geujak meungon 40 thon keudeh. Geutanyoe taseutôt cit peurumoh, ka meukawen tapi kan. Ka janda, janda pirang ni kan. Nyoe kan untuk yaqumu bi hajatihim, mengurus keperluan mereka itu sang-sang lagée udeb ngon mantong. Jadi nah hana putôh, hana putôh hubungan. Peue göt, peue göt taboh makna yatafaqqadu. Geuseutôt, mengurus asai cocok beurangkapeue cit. Nyan kan, ka jeuet nyan, ho nak, ha? Nyoe ho makna, wa yataraddadu. Pulang pergi, geusaweue, kulla yaumin ilaihim, tiap hari kepada mereka itu, iyal dan aulad ngon geuh. Wa yamunahum min malihi, geutolong, ya, ba'at salaf, man bunoe, akan mereka itu aneuk dan peurumoh ngon. Min malihi, dari hartanya man kan, harta nyang keubah lé ureuëng maté, nyan beurangkasoe jih kan, harta droe geuh. Fakanu la yatafaqqaduna min abihim illa aina. Maka adalah mereka itu salaf hana geuanggap fakét daripada bapak mereka itu kecuali in. Ayah ngon gobnyan, ayah awaknyan ka meuninggai. Nyan perasaan ureuëng nyang hana hubungan silaturahmi, hubungan pergaulan, persaudaraan mantong. Jadi geusambong bak aneuk dan peurumoh. 20 thon dari meuninggai. Bal kanu yarawna minhum ma la yarau min abihim fi hayatihi. Bahkan adalah mereka itu salaf melihat daripadanya aneuk peurumoh barang nyang hana dilihat daripada bapak mereka itu pada masa udebnya. Leubeh le bantuan nyang geubi daripada keu yah jih masa udeb uroe jih. Jinoe ka maté yah, geupeutimang aneuk dan peurumoh. Dan adalah seseorang dari salaf bolak-balik kepada pintu rumah temannya dan menanyai ia, dan berkata ia, Na minyeuk i rumoh? Nasara rumoh. Kenapa boleh? Hal lakum zaid. Nyoe kon lé ureuëng maté bunoe. Ureuëng maté tinggai aneuk, tinggai peurumoh ka habéh. Nyoe ureuëng udeb bandua. Kadang-kadang, oh, geujak u keudè, kon geujak bloe keupeurluan droe mantong, geujak bak rumoh ngon. Itu na minyeuk. Itu na sira ureuëng. Peue na peureulée lôn jak u keudè. Ya. Wa kana yaqumu biha, kon jak tanyoe mantong, tanyoe jeuet isi. Jak tanyoe mantong, nyan tajak uroe teuh yaqum, mengurus dengan nyang hajat. Ni peugah minyeuk ka habéh, atau kadang karab habéh. Tanyoe bék teubiasa nyan peurumoh singoh, meunyoe ka neumeukawen, neupeurunoe. Peue keubutuhan dapu bék oh ka habéh peugah. Nyang paleng sakét até nan droe, ka tatanyong, peue na payah bloe, hana sapeue. Trok u rumoh, sira hana lé, capli hana lé, boh tomat hana lé. Nyan mangat kan tatrok nyan. Oke. Meunyoe geutanyoe ingin taseumajoh bumoe kan, ka payah tajak lom. Meunyoe tajak lom, dumna 'oh tapak, silop bak tajak, dumna habéh minyeuk Honda. Nyan peurunoe peurumoh singoh. Barang kon ka habéh, baru tayue bloe. Singoh lusa dua uroe teuk mantong item ka jok bol catatan untuk bloe. Karena tamu bisa datang mendadak. Oh, ban ka trok lé meugabuek teuk. Ya. Nyang saboh model, broh keu rumoh model kampung. Oh, trok jamé teumako. Karena bahaya that. Abée nyan bahaya that dan hana deuh abée halôh. Hanjeuet pantang that teumako watée na jamé. Tageulak bak keudè kupi keunan ladôm ban taduek watée nyan ka jak lap meja. Nyang mangat meja-meja tatudak. Leupah nyang that nyan. Maka lôn geupeurunoe lé ayah lôn watée meukat, begitu ureuëng pajoh bu, ureuëng jieb ié kai beudôh, pinah lap. Trok ureuëng bék payah lap lé. Ya, keudè 10 droe peugawée, wék-wék mantong. Dak tatampa. Jadi, ban beungoh rumoh tateukeudi laju keu na jamé, harus bersih dan di dapu harus siap. Boh manok. Nyang jinoe kan boh manok peularian tanyoe watée hana eungkôt. Nyan jiputôh. Hai hana eungkôt jamé ka trok. Meunyoe na boh manok kan padub macam jeuet peugöt. Tagoreng. Gorengan na dadar, na mata manok. Mata leumo. Mata leumo kan. Saboh boh manok tabu laju kan. Na saboh macam tu, tapéh u. Boh manok saboh tapéh u kan, keungkale tacroh. Nyan ureuëng ceueng, ipajoh u ceueng na boh, han lé pruet. Nyan mantong tabeuet keu jamé. Ilôn geupeurunoe lé umi lôn. Sikrek eungkôt muloh panggang tinggai. Jamé ka trok. Geucang bawang, geucang capli, boh tomat, geuwiet-wiet eungkôt bunoe, geupasoe lam piréng. Eungkôt sikrek ka saboh piréng jeuet. Dua ureuëng pajoh habéh hak ka tatamah boh tomat. Capli peujih bacut na keueung watée. Cara peukeueung bék taboh meunan capli, capli Cina takoh-koh, musti meu'ah nyan. Ka meu'ah. Ha, peujuli politik Cina. Bapak presiden na. Politik. Nyan buet. Geujak tanyong dan geubloe kon tanyong mantong, min haitsu la ya'rifuhu akhu. Geubloe hana peugah-peugah, thèe-thèe ka geutiji. Saboh untang umpang kreh-kroh nyoe pat beuh, teuka lom. Dan dengan ini lahirlah syuf'ah, menolong, dan lahirlah persaudaraan. Nyang biet-biet meungon beulagèe nyan. Na fa. Fa idza lam tusmiri syuf'ah hatta yasyfaqa ala akhihi kama yasyfaqu ala nafsihi fala khaira fihi. Maka jika hana dipeuhasil meungon akan tolong-menolong, Hingga menolong seseorang kepada saudaranya, bi'ala'i watèe eunteuk, li, sebagaimana menolong kasih sayang untuk dirinya sendiri, maka tidak ada kebaikan padanya pergaulan. Barô kira ngon lagèe keudroe meunan deungon. Keudroe tagaséh, di rumoh droe teuh beuna sabe ata keupeurluan seuhari-hari, minyeuk, sira, ngon pih tajak tanyong, peue na minyeuk, peue na sira mantong di rumoh, tajak u keudè, tabloe laju, tajok, hana peugah-peugah. Kheun Maimun bin Mihran. Sidroe ureuëng nyang hana gata tueng manfaat deungon pergaulannya, nyan bèk seudeukah, beuh. Seudeukah hana tungkat dikeue dai. Hana tungkat dikeue dai pergaulan. Hana manfaat kamoe ngon. Lam yadurruka adawatuh, tidak dipeumudarat akan kamu oleh permusuhannya. Ureuëng tameungon, tapi hana manfaat. Apa? Na manfaat nyang teuseulubong hana deuh. Atas nama ngon pergaulan hana manfaat. Saat jih jeuet keu adawah keu geutanyoe, han dipeumudarat. Halôh that makna. Watèe jeuet keu ngon hana manfaat sapeue. Jih keudroe tanyoe, keudroe tapi ngon. Saat beurubah dari ngon jeuet keu musoh, musoh lagèe mana bunoe keureuna imè parang. Ka beurubah até jih, seunang geutanyoe susah jih. Nyan han trok bak tingkat diusahakan untuk dimudarat kepada geutanyoe. Berarti, walaupun ka tameungon secara lahé hana manfaat, na manfaat nyang teusirat, nyang teuthom. Saat jih hana seunang lé keu geutanyoe, ka jeuet keu musoh, han dipeumudarat. Biasanya, meunyoe namanya musoh, karena jih susah watèe seunang geutanyoe, seunang watèe susah geutanyoe, dipeususah. Nak seunang jih, nyoe han trok keunan. Nyan faedah meungon walaupun hana manfaat. Nyan nyang teuseulubong. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyan hinoe meutuléh awan. Mudah-mudahan ikhwan. Inan kuat. Illa wa ini. Al-awan lillah awani fi ardihi. Fi ardihi. Huwa awan. Ala wa inna lillah. Ala wa inna lillah awani fi ardihi. Ketahui olehmu bahwa sungguh bagi Allah le that plôk-plôk di bumoe-Nya. Allah na geuri-ri plôk lom inoe. Plôk mupeue lé? Beujana. Teuh na mupeue plôk. Le that beujana geuri-ri inoe. Teuh wahiyal qulub. Beujana nyang geuri-ri lé Allah lam bumoe inoe hati manusia. Fa ahabbul awani ilallah ta'ala asfaha wa aslabaha wa arqaha. Asfaha minadz dzunub wa aslabaha fid din wa arqaha 'alal ikhwan. Dan dianya beujana itu hati, maka bermula yang paling cinta beujana di sisi Allah itu yang paling bersih. Le that kasih sayang Allah Ta'ala kepada hati yang bersih, yang bersih hana dosa. Karena setiap bayi lahir kan bersih, kullu mauludin yuladu ala fitrah. Tiap-tiap bayi lahir suci bersih hatinya. Nyang keu peue nyang tapeurunoe jeuet laju watèe nyan, maka han geubi peurunoe nyang hana-hana gèt. Peuratin, gèt-gèt. Óh rayeuk, fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Majisani, ibu bapanya lah yang menjadikan anak tersebut Yahudi, Nasrani ataupun kiban cara didikan. Aneuk miet hana masalah, até gleh putéh lagée keureutah putéh. Nyang peujeuet keu Yahudi, Nasrani dan Majusi aneuk nyan ibu bapa rot didikan. Salah didik, maka Yahudi, Nasrani atau Majusi. Walaupun dalam Islam mantong, tapi até hana gét lé lagi dari putéh bunoe ka kotor. Setiap geutanyoe peubuet dosa, itam. Até nyang beureuséh bunoe jadi itam, hingga meunyoe le dosa, itam, itam, ka peunoh até itam, mantong tapeubuet dosa, beurubah itam jadi geugeuratan. Inanlah kheun Allah Taala, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaf'alun." Kon salah po nyoe, kon salah po jéh, teutapi até kon lé itam, tapi ka meugeuratan gara-gara buet nyang salah. Nyang itam mungken gleh ngon soklin, tapi geuratan payah kiki ka brat. Wa aslabuha wa araqquha asfaha minadz dzunub, dan yang paling kreueh dan lipéh dan bersih até daripada yang paling bersihnya até daripada dosa. Kiban tapeugah, asfaha wa aslabuha wa araqquha. Asfaha minadz dzunub. Hana meuho khabar lom. Tan ka sapa dilée lhée boh. Yang paling brat cinta Allah, asfaha wa aslabuha wa araqquha. Ungkapan yang bersih, keras dan tipis. Ureuëng geubloe teuma. Asfaha minadz dzunub wa araqquha asfaha minadz dzunub. Dan yang lipéh, yang bersih até daripada dosa, dan kreueh lam bidang agama. Meunyoe agama hanjeuet, meunyoe bahasa Indonesia na tedeng aling-aling. Tedeng aling-aling nyan jeuet beuranggapeue, jeuet bacut taho, hanjeuet. Meunyoe agama harus tegas. Agama asai ka tayakin nyan beutôi meunurot iéleumé nyang ka na bak tanyoe, hana nyan keuh tedeng aling-aling, hana bicara sapeue, hana lakée, hana tawar-menawar. Masalah agama hana tawar-menawar. Kiban nyang keuputusan Allah melalui Nabi, para sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, trok bak geutanyoe harus lagée nyan. Maka lôn ka geujok keukuatan lé Allah Taala dan beurani. Asai ka beutôi, hana pandang bulu, raka soe jeuet. Lagée nyang beutôi nyan tapeugah saja. Ka jinoe nyang le that beukeumbang dalam peumikiran ureuëng, lampôh meulasah tapeugét masjid, sah jadi masjid, kareuna ka tapeuék deurajat nyan, nyan alasan. Tatanyong bak ureuëng nyan, sesuatu nyang wakaf hana lé peumilék, berpindah milik daripada manusia kepada Allah. Nyang na nazir, ureuëng peutimang hana, kon ureuëng memiliki. Meunyoe kon milék tanyoe, kiban tapeuék deurajat. Maka tetap beurangkasoe tanyoe meujeuet hansah. Dan bantah di Kuala Simpang. Pakon hansah tapeuék deurajat. Phon hana lôn jaweub lôn, kareuna phon lôn tamong nyan, pelantikan Tastafi. Watée nyan Ketua Majelis MUI hideh Kuala Simpang Aceh, MPU mantong. Dong jak dudoe bak dayah Teungku Miswari, bagian na jih lom wajah-wajah thot, tapi ka bupati, jitanyong lom mata thot. Nyan inan lom hantam laju. Ureuëng nyang pakai akal untuk hukum Allah, siampung Mu'tazilah, Mu'tazilah. Mu'tazilah hakim akal awaknyan, kon Allah, hakim akal. Hukum Allah cocok ngon akai, jiteurimong, hana cocok, jitulak. Jadi secara hana langsung ka lôn kheun keu jih Mu'tazilah. Hanjeuet, hanjeuet mundur. Karena ka dua ke pertanyaan tu. Kata peuék derajat. Nyan dum sepanjang jalan dum nyan. Tanoh meulasah jipeugah keu masjid. Karena kebanyakan yang membangun masjid pemborong, ureuëng jahé. Na ureuëng malém Teungku Imum Syik hana konsultasi dan teungab tanyoe hana péng. Ya kan? Tanyoe tawoe beuet, tatueng beuet, pane péng teuma, péng glah pajoh, nyan na maté ureuëng di. Ka ék lom. Meuhana kan hana péng, hana tiep buku suara tanyoe, di keu pemborong péng, péng jih keu bak meuseujid. Kai peugah peue nyang galak. Ipeubanyak teumpat dai imum, nak geuh deuh imum likot. Ya, akhirnya gambar Masjidil Haram, Masjid Madinah, Asmaul Husna, aleue kadang-kadang warna-warni, nyan mandum buet nyang hana geuyue dalam agama. Karena jipeubuet lé pemborong, ureuëng hana huköm agama, nyang na teungku sidroe geuh laén, cit dua jak beuet di laén turun. Hana ureuëng laén. Ka keuh banyak lagi. Hana pakai pikiran. Nyan inan. Itu. Asfaha minadz dzunub, nyang paleng lipéh até hana dosa, dan kreueh dalam bidang agama, dan lipéh até untuk persaudaraan. Ngon-ngon lagée keudroe meunan keunan. Dan kesimpulan dalam hubungan meungon di segi puyor harta, ujong kait luar. Maka sepatutnya bahwa adalah hajat saudara kamu misal hajat kamu atau lebih penting daripada hajat kamu sendiri, dan adalah mutafaqid auqat hajat ghairu ghafil. Seutôt watée-watée berhajat ngon tidak lalai daripada ahwalnya ngon. Nyang keudroe geutanyoe selalu taingat peue-peue nyang meuhajat meunan cit deungon geutanyoe. Tan di inan leubeh meuhue joju wabil jumlah.